So hnub no kuv mus pem CVS and then cov khoom no cov khoom kuv yuav, like qhov Jelly Bean no yog 99 cent. So like this, koj yuav 99 cent ne lawv rov qab muab 99 cent rau koj, so koj tau qhov no ntawd. Yog koj muaj ib daim Almay coupon li daim no, kuv yuav ob qho daim no for 10 dollar and then kuv use qhov coupon no for 5 dollar off. So kuv qhov total yog li 5 dollar tab sis kuv tau like coupon 3 dollar off from CVS, so kuv them li 2 dollar xwb, and then lawv muab li 4 dollar rov qab rau kuv, so kuv tau li qhov no ntawd xwb. Qhov no yog 1 dollar thiab 49 cent. It was buy one get one free, so kuv yuav ob qho and then kuv them li 1 dollar thiab 49 cent. Qhov no yog 9 dollar thiab 99 cent. So yog koj yuav qhov no, lawv muab 4 dollar off rau koj. After koj yuav qhov no tas ces lawv muab qhov no rau koj, so koj them li like 5 dollar xwb. So kuv yuav ob qho ntawm no and then kuv tau 8 dollar rov qab. Qhov no yog 4 dollar thiab 99 cent. Kuv yuav ob qho no yog tas li 69 cent because nws nyob on sale. Qhov no thiab qhov no, yog koj yuav tshaj 10 dollar ces lawv muab 5 dollar rov qab rau koj. Ob qho no yog 6 dollar tawm, tab sis yog koj muaj daim coupon li daim no, buy one get one free, koj yuav ob qho no lawv muab qhov no dawb koj, so basically koj them qhov no 3 dollar thiab 49 cent, and then after koj them 3 dollar thiab 49 cent lawv muab 2 dollar rov qab rau koj, so koj tau ob qho no for like 1 dollar thiab 49 cent. And then qhov no yog 2 dollar thiab 99 cent, and then lawv rov qab muab 1 dollar rau koj, so koj them li 1 dollar tawm li no. So basically, everything was like around li 40 dollar. And then kuv use kuv cov EBC money like this right here. It was like $5 after everything. For CVS, always remember to buy things that have the extra care money so that they give you money after you buy that item. Sometimes they have like buy $10, get $5. I have coupon like this too, $2 off, $1, $1, $1. I don't use this one, but yeah. And then for this coupon, it's only at Target because they have the Target logo, so you cannot use it anywhere else beside Target. And then, yeah, always remember that whenever you see this, it means that they have a coupon. So you could print the coupon online or buy it in the Sunday newspaper. So this was my shopping trip for this week, and I came out with $6 after everything. So yeah.